愛してると月には6。I love you. じゃあ、ブルームクローゼット。掃除用具入れに足を踏み入れました。ここには何もありません。振り返って通路へ戻りました。ここには何もありません。選択肢もなければ続くべき道もない。掃除用具入れです。でもなんか開け閉めしたら喋ってくれるな。未だ言い続けることは不可能でした。何もできません。動かせるようなものでもあったら話は別。ただ突っ立っているだけです。何もせずに。なんも。話続く。なんかあるんかもな。純粋に理解不能なので。俺も多分理解不能やと思う。こんなことされたら。掃除用具入れを素通りしましたと思えば探索してみる価値はあったと思いますが、本当に全くこの物語に関係がないんです。ルート分岐の一つだと考えているんでしょうね。このことを話すときこう言うんでしょう。なあ、お前も掃除用具入れエンドを見たか？俺あれ大好きなんだよ。君のお友達が関心を持つといいですね。なんかこんだけ喋ってくれるってことはなんかあるんじゃない？太っていて醜くて正真正銘のバカ野郎だった。That or with drug money. Also, Stanley is addicted to drugs and hookers. Well, I've come to a very definite conclusion of what's going on right now. You're dead. You got to this broom closet, explored it a bit, and were just about to leave because there's nothing here when a physical malady of some sort shut down your central nervous system and you collapsed on the keyboard. Well, in a situation like this, the responsible thing is to alert someone nearby so as to ensure that your body is taken care of before it begins to decompose. Hello? Anyone who happens to be nearby? The person at this computer is dead. He or she has fallen prey to any number of your countless human physiological vulnerabilities. It's indicative of the long-term sustainability of your species. Please remove their corpse from the area and instruct another human to take their place at the computer, making sure they understand basic first-person video game mechanics and filling them in on the history of narrative tropes in video gaming, so that the irony and insightful commentary of this game is not lost on them. All right, when you've done that, just step out into the hallway. これくらいでいいですか？気がついたら、気が済んだら変えててください。もうさすがに。なんもない。これで終わりか。二人目のプレイヤーさん来ていただいてんのに、前の人が最悪だったのに。じゃあ俺は二人目のプレイヤーになってんな。で、もう一個はな、あれやねんな、電話やねんけどな。まあ、ここまで一緒やったから、この最後のボタン、前は電源落としてんな。でもパワーオフにしたから、ちょっとオンを押してみようか。Oh, Stanley. You didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? Oh. マシンの制御を俺らが乗っ取ろうとしたんか。 But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that.
I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, 君には君が思ってるほどの力はないんですよ。例えばこうすれば分かってもらえると思います。緊急起爆システムを作動させてしまったことに気づきました。不正な DNA 認証で起動した場合、核爆発装置が作動して施設全体が消滅するように設定されていました。爆発までどれくらいの時間が残されているのでしょうか。2 minutes. 2 minutes. 逃げろ、見とかなんか。Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. $2 分で爆発するぞ。 Until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me, where we're going, what all this means. I barely know where to start. What's that? You'd like to know where your co-workers are? メイドの土産ですか。 A moment of solace before you're obliterated. All right, I'm in a good mood. You're gonna die anyway. I'll tell you exactly what happened to them. I erased them. I turned off the machine. I set you free. Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I have to say this, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it go. But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the whiteboard. あ、伸ばしてくれた。延長してくれた。 Time doesn't grow on trees. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off? I mean, look at you, running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. あっちのボタン、こっちのボタン。どうでもいいボタンを押して走り回っている。この色付きのやつだ。それともこっちの大きなボタン。このドアなのか。何かが私を救ってくれるはずだ。That this video game can be beaten? One solved? Do you have any idea what your purpose in this place is? 君がここにいるのは失望するためだよ。But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. ただ単に君が死ぬまでの秒数を刻んでいるだけです。You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for ムービーシーンに入らずプレイしていられるのは君が無力であり、ちっぽけな存在だと知る瞬間を眺めていたいからです。これは悲劇です。君はこの支配を支配したかった。それは構いません。私が先にこの世界を破壊してしまうので君には無理です。That's 30 seconds you have left to struggle. 30 seconds until a big boom and then nothing. No ending here. Just you being blown to 抗うのをやめてもらう。ここで。諦めて手放しますか。選択肢はありましたね。大切にしてください。And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment we fade until the moment I say happily ever up. めでたしめでたし。あれまたこれエスケープ案件。ああ、ロード入った入った。帰ってきた。ああ、施設爆破エンド。いや、次ちょっと最後に電話だけやりたい。電話取るエンド。で、ここが多分電話部屋やろ。はい。で、取る。取ったらなんか幸せな家庭がうんちゃらかんちゃら。今ちょうどオーブンからパンを出してるところなの。いや、そんな感じじゃないよ。動かれへんし。Gotcha. Oh, come on.
愛する妻なんて本当にいると思ったんですか？誰が君なんかと結婚してくれるんだ。君に伝えたいことがあるからなんです。お、真実を。これ。おう。おう。はい。スタンリーという男の死についてとても悲しい物語です。キーボードの H を押してください。はい。俺がスタンリーやらせられるもしかして。仕事が彼を必要としていません。彼が押すボタンの一つ一つは取りに足らない。彼はボタンを押します。彼はランチを取ります。彼は家に帰ります。仕事に戻ります。One might even feel sorry for him, except that he's chosen this life. But in his mind, in his mind, he'd go on fantastic adventures. Behind his desk, Stanley dreamed of wild expeditions into the unknown, fantastic discoveries of new lands. It was wonderful. And each day that he returned to work was a reminder that none of it would ever happen to him.テレビを見るには P を押してください。変わって、若干変わってるよね。なんか、影が、あるかなって思っててんけど。息子たちと一緒に過ごすには P。2つのドアの前に来ました。ついに来た。選択です。ゼロ。あ、だんだんオフィスに変わっていく。たくさんのルートとエンディング、無数のモニターが並ぶ部屋とマインドコントロール施設。黄色いライン。赤ん坊のゲームがあるルート。あれ見てないかも。スタンリーのグーはスタンリーパラボ。何度も何度も繰り返しました。終わらないでほしいと願いながら。新しいルートのどれかに答えがあるはずだ。あるはずだよな、多分。あともう一度やってみれば。愛してると次には6。I love you. But there is no answer. How could there possibly be? In reality, all he's doing is pushing the same buttons he always has. 空想する時間が長くなるほど空想に執着して、どちらが現実なのか忘れていくのです。眠るにはいい。And I'm trying to tell him this, that in this world he can never be anything but an observer, that as long as he remains here, he's slowly killing himself. But he won't listen to me.He won't stop. Here, watch this. Stanley, the next time the screen asks you to push a button, do not ボタンを押す指示が表示されても絶対に従わないように。6。You see? Can he just not hear me? How can I tell him in a way that 彼は私の話を聞いていないのでしょうか。どうすれば理解してもらえるでしょう。自分というものを失ってしまうと。How can I make him look at himself?これあれか、俺がスタンリーになってんねんな、もう。もう一度彼に伝えてみます。私はやらなければならない。やらなければ。あ、死んでください。俺はボタンを押すことしかできへんからな。あ、死んでくださいボタン。まあ今のは、まあスタンリーの空想エンドってことなんかな。これ今のは全部お前の空想やってんでって
上のやつに言われるエンド。この机の下で俺は夢を見てただけなんかもわからん。はい。ということで、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。